Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah. Halaman 41. Ats-tsalitsa asyara, yang ke-13 dari keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna hadhil ummata, bahwasanya ini umat, la tajtami'u, tidak akan berhimpun, ala dhalalatin, atas kesesatan. Ikhtassallah, mengistimewakan Allah, hadhil ummata, akan ini umat, bi an la tajtami'a, dengan bahwa tidak akan berhimpun ini umat, ala dhalalatin, atas kesesatan. Jadi umat Rasulullah itu sudah dijamin oleh Allah, oleh Rasulullah, kada akan berhimpun dalam satu kesesatan. Artinya kalau kita hendak mengetahui dari sekian firqah, dari sekian kelompok nang dikatakan Nabi, umat sidin akan terpecah kepada 73 golongan. Satu nang ke surga, 72-nya ke neraka. Dan masing-masing golongan tuh mengakui kami nih pang sudah nang kelompok nang selamat nih tuh, kami tuh pang nang selamat, kami merasa nang satu kelompok nang diklaim masing-masing nih. Syiah mengaku kami nang selamat, Mu'tazilah mengaku kami nang selamat, Jabariyah mengaku kami nang selamat. Kadang alih kada hendak mengetahui kebenaran tuh di mana, dilihati nang terbanyak dari golongan umat Rasulullah tuh atas pendapat mana, kelompok mana. Nang terbanyak tuh secara keseluruhan lah, secara keseluruhan. Saya contoh misalnya, ada kelompok nang mengatakan maulidan itu bid'ah, sasat, maulidan itu cagaran ke neraka karena menuhanakan Nabi, terlalu menyanjung Nabi. Ada kelompok nang itu, jadi orang-orang nang mengamalkan maulid itu bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Di zaman Nabi kada ada bermaulidan jar. Jadi bid'ah, setiap bid'ah itu sasat, nang sasat itu kan neraka. Pahamannya orang yang bermaulidan kan neraka. Lalu kita sebagai orang awam ini, bingung, lalu toh mana nang bujur? Ada nang mengatakan bila bermaulidan ke neraka aja. Tapi ada mengatakan bila bermaulidan itu menghimungi Rasulullah. Bila Rasulullah himung, Allah ridha. Bila Allah ridha, surga. Ayo. Jadi umpat nang mana kita? Nah lihati nang tabanyak aja nah. Nang tabanyak tuh ada alih kada. Nang tabanyak umat Rasulullah tuh golongan mana? Umpat pendapat mana? Hah? Nang tabanyak nang bermaulidan kah kadakah? Hah? Nang tabanyak bermaulidan kala? Di Indonesia maulid, Malaysia maulid, Brunei maulid, di Yaman Hadramaut maulid, Mesir bermaulid, Sudan bermaulid, di
Cetsnya kan itu maulid, presiden seorang turun, presidennya, ayo. Bahkan ada di Inggris merayakan maulid Nabi, pawai bubuhan Islam itu, ayo. Artinya banyak orang yang merayakan maulid daripada nang kada maulid. Nang kada maulid paling-paling di Saudi. Nah, di Indonesia ini sedikit nang ada maulidan, paling bukan Muhammadiyah, bukan Salafi. Urusan mau aneh, cuma nang anehnya tuh bukan itu membaca maulid ada maunya betahlil orang nang ma'arwah kada mau juga. Urusan betahlilnya kada mau, urusan maulidnya kada mau, tapi urusan makannya penggenjangnya pada orang. Nah, ini ada orang Muhammadiyah di Sarwe ma'arwah. Jadi orang baca tahlilnya, ada akon baca ada sampai kadanya. Begitu makan, mahan tupai, makan naik, jadi aneh loh. Jadi kadang alih kada hendak tahu namanya nang bujur, nang terbanyak aja. Karena umat Rasulullah ada cagaran berhimpun atas satu kesesatan. Wa nasya min dzalik, timbul dari yang demikian itu anna ijma'ahum hujjatun, bahwa kesepakatan umat hujjatun jadi dalil. Ijma' aja. Ijma' ulama. Jadi ijma' itu jadi hujjah, jadi dalil. Wa bi anna ikhtilafahum rahmatun, dan bahwa perbedaan ini umat jadi rahmat. Fakana ikhtilafu man qablahum azaba, maka adalah perbedaan man qablahum orang yang sebelum mereka azaban azab. Kalau umat Nabi terdahulu berbeda pendapat itu hukuman jadi azab. Tapi kalau umat Rasulullah beda pendapat jadi rahmat. Contoh nang kaya Imam Maliki, Imam Syafi'i, ini berdua bermurid nih. Berdua bermurid beda pendapat banyak. Bahkan Imam Maliki pendiri mazhab Maliki, Imam Syafi'i pendiri mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i si murid Hambali, pendiri mazhab Hambali. Nah beda-beda pendapat nang ini apakah jadi azab? Jadi menyengsarakan ke umat nang lain? Kada, malahan dengan mereka ini beda pendapat, jadi kita nih jadi benyaman beribadat. Jadi nyaman beribadat dengan adanya beda-beda ulama, beda-beda pendapat para ulama. Itu ngaran rahmat tuh, beribadat jadi benyaman, beribadat jadi nyaman. Imam Maliki mengatakan begetuk binian ada batal. Imam Syafi'i mengatakan begetuk binian batal. Apakah itu jadi azab? Pada malahan jadi rahmat, kita nyaman beribadat. Nyamannya apa? Ketika kita umrah, naik haji, kawa kita pindah mazhab kepada Imam Malik. Jadi kita begatukah, tegatukah? Kada batal lagi udu kita, asal udu kita sesuai dengan mazhab Imam Malik. Kada usah naik haji umrah kan di benua kita gin. Kawa haji kita memakai wudu Malikin itu. Kawa haji kita memakai wudu Malik. Artinya asal kita berwudu secara sesuai aturan mazhab Maliki, bagatuk lawan bini, bersalaman, beragapkah? Kada batal wudu kita, asal jangan begaulan, berhubungan laki bini aja. Kan jadi nyaman galak? Jadi nyaman. Jadi bila beda pendapat antara imam tuh bukan azab, bukan hukuman, tapi malahan menjadi kenyamanan kita untuk beribadat gitu. Kayak masalah terbang, ada mengatakan haram berterbang,
Ada mengatakan boleh berterbang, bahkan ada mengatakan sunnah karena semakin asik kita ketika kita mendengar bunyi terbang waktu bersair bermaulidan tuh, nah semakin asik kita dengan Rasulullah, walaupun asalnya asik dengan bunyi kasidah nang diiringi terbang. Nah, karena diharapkan itu asiknya ke Rasulullah. Nah, jadi itu hanya perantara, jembatan, wasilah kita. Lalu sebagian ulama diantaranya Imam Abdul Ghani An-Nabulusi, beliau mengatakan sunnah berterbang, sunnah buku terbang. Apa ada juga yang maharamakan terbang itu ada juga. Nah jadi apakah itu jadi azab? Kada jadi azab, itu jadi rahmat. Terserah kita hendak umpat nang berterbang, oke. Kada hendak berterbang boleh aja, nyamannya. Lawan dengan adanya beda pendapat itu kita kawa menghargai orang. Nah itu ianya kita kawa menghargai orang. Ketika ada orang nang berterbang, oh berarti inya umpat pendapat imam nang membolehkan. Siapa aku dibanding imam nang itu? Aku ini kada apa-apanya dibanding imamnya itu. Lalu kita menghargai orang nang mencatuk terbang, menghargai orang nang menggunakan terbang. Karena kita memandang ke imamnya nang membolehkan itu seorang wali besar, alim besar. Ini ada viral di medsos di Facebook ada orang selawar cingkrang bang. Jadi ini tuh pas ke masjid, pas di masjid itu orang hendak latihan bulan maulid, hatan bulan maulid. Jadi orang hendak berterbangan, bermamai. Kenapa? Madahi musik di masjid haram, musik di masjid, bemusikan, beurkisan di masjid. Bermamai. Untung gak ada dipukuli orang. Seorang singgah di masjid berterbangan, bermamai besesari. Ya keuntungan orang kada naik darah, kada emosi. Itu kada bisa menghargai ngarannya lawan orang. Seakan-akan pendapat seorang haja nang bujur, pendapat seorang haja nang iya. Coba pun kita mengerti ilmu perbandingan mazhab, ilmu tentang beda pendapat ulama. Kita memandang siapa yang aku nih banding ulama itu, siapa yang aku banding. Lalu akhirnya kita menghargai. Kita hendak ubat umam manakah? Terserah kita, anak orang, terserah orang juga ubat imam manakah? Jangankan pendapat lah, jangankan pikiran, jangankan utak. Ukuran baju aja kada kau dipaksakan sekira sama, iyalah. Ukuran baju kau lah dipaksakan sekira sama. Oh, sapesantrenannya harus sama lawan dia kok ukuran baju. Udah kawa. Ukuran baju aja kada kawa sama, apalagi pikiran. Ada kawa kita nak menyamakan pikiran orang lawan kita. Ada kawa kita memaksakan sekira orang maumpati pendapat kita, kada kawa. Ada kawa. Akhraji Ahmad wa Tabarani an Abi Basrah Al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sa'altullaha, ujar Nabi, sa'altullaha, aku meminta akan Allah, alla yajma'a ummati 'ala dhalalati, bahwa tidak berhimpun umatku atas kesesatan. Fa'ataniha, maka memberi Tuhan akan aku itu permintaan. Nah, jadi sudah dijamin kita nih kada akan berhimpun dalam kelompok nang besar, nang banyak atas kesesatan. Aliran misalnya nang sembahyang, nang ada sembahyang, nang betamat sembahyang, banyak ada orangnya nih tak? Banyak ada. Banyak nang sembahyang, banyak nang betamat sembahyang lah. Banyak nang sembahyang, kalau nyata susah tahuan pada mana nang bujur, mana nang sasat nih toh. Itu sudah dijamin Tuhan karena Nabi meminta
lawan Allah, sakira jangan dihimpunkan umatku atas kesesatan, maka fa'ataniha, maka memberi Allah akan aku itu permintaan. Allah kabulkan. Allah kabulkan. Wa sa'altuhu, aku meminta akan Allah, alla yudhira alaihim aduwa, bahwa tidak memenangkan alaihim atas umatku aduan musuh. Fa'ataniha, maka memberi Allah akan aku akan itu permintaan. Musuh kada cagaran kau mengalahkan umat Rasulullah dengan sehabis-habisnya ada apa? Nih nang perang nih, nade nang perang nih Israel lawan Hamas Palestina. Mun Israel itu didukung oleh Amerika Serikat, Amrik, rudal, pesawat, tank tempur, senjata dedet itu, ayo, amun nang Hamas, itu aja. Tapi kalau mengalahkan Hamas, lawasnya berpuluh tahun, ada kau mengalahkan. Ini jaminan Tuhan. Malahan sekarang nih, sekarang terdesak nih. Apalagi dapatnya kaum muslimin mendoakan nih, kita doakan ulang Hamas sekira menang. Awasnya karena kaum membasmi Palestina tuh mulai aku lagi halus ini. Kayak tuh ya perang terus, kada kau mengalahkan. Memang Tuhan berjanji sudah lewat Nabi Muhammad, kada cagaran kawa musuh orang Islam tuh mengalahkan, arti menghabiskan sama sekali kaum muslimin ada kawa. Contoh napa di Afghanistan napa tentara Amerika, NATO, bukan napa-napa tuh lawasnya berapa puluh tahun kada kau menguasai Afghanistan. Nang dilawan siapa? Taliban. Taliban tuh santri, artinya Taliban tuh penuntut ilmu. Lawasnya kada kau menguasai, timbul menyarah, timbul bulikan tentara Amerika. Jadi Taliban tuh berkuasa di Afghanistan tuh pulang. Itu bukti nyata sudah. Nih doa Nabi. Nah, umat Nabi kada kau dikalahkan oleh musuh. Musuh udah kau mah bisa kena sekian puluh tahun, kada kawa. Nang artinya mengalahkan sama sekali itu nah. Walaupun manang kelihatan musuh dahulu, itu kada habis masih ada tetap perlawanan akhirnya musuh nang kalah. Israel hendak menghancurkan Palestina kada kawa. Sampai kena kiamat. Di hadis Arba'in tentang hari kiamat tuh ada karangan guru Anang Sya'rani, ada 40 hadis tentang kiamat. Jadi di penghujung kiamat tuh karena terjadi perang antara kaum muslimin dan Yahudi. Nah jadi kaum muslimin ini dengan seadanya aja melawan orang Yahudi itu, tapi alam membantu. Yahudi ini bersembunyi di bilik batu, karena batu nang bersuara, wahai muslim, ini ada Yahudi bersembunyi bersongkop di higaku nah di batu. Tahu kita sikat. Karena ada Yahudi bersembunyi di higa pohon, di higa mana bersuara di pohon, di pohon di wadak, di pohon durian misalnya kan. Ini ada Yahudi bersembunyi sikat. Nah, kecuali sebuting pohon nang melindungi lawan Yahudi, ngarannya pohon garkat ngarannya. Pohon garkat. Nah, ini hadis Nabi ini. Pohon garkat, cara orang Kristen itu pohon cemara nih tah. Nah, jadi Israel percaya nih lawan hadis Nabi nang ini. Jadi di Israel sana tuh miliaran dolar, bukan nang rupiah lagi, miliaran dolar dicanangkan menanam pohon garkat.
miliaran bibit gharqad ditanam di Israel sana. Nah, jadi orang Israel aja percaya hadis Nabi bahwa ada pohon nang cagaran melindungi buhannya, nang kada mau bersuara ketika perang terjadi dengan kaum muslimin. Gharqad, ngarannya pohon gharqad. Wa akhrajal Hakim an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yajma'u Allahu ummati 'ala dhalalati abada. Kada akan menghimpun Allah akan umatku atas kesesatan abada selama-lamanya. Wa akhraja Syekh Nasrun Al-Maqdisi fi Kitabil Hujjah qala Rasulullah ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan umatku itu rahmat. Nabi seorang. Jadi pertama umat Nabi ini kada akan berhimpun atas satu kesesatan. Jadi hendak tahu umat Nabi itu nang bujur nang kada, firqah nang bujur nang kada, kelompok nang bujur nang kada, kadang alih kada, nang mana kelompok nang terbanyak, kelompok nang terbesar, itulah nang bujur. Satu. Nang kedua, perbedaan yang terjadi antara umat Rasulullah itu menjadi rahmat bagi kita. Menjadi rahmat. Artinya apa? Menyamanakan kita. Menyamanakan kita. Menyamanakan kita dalam beribadat. Menyamanakan kita dalam menjalani kehidupan. Nyaman. Kita nak menggunakan ini. Boleh kada? Oh ulama nang saiku ada boleh, ulama nang saiku nang membolehkan lalu nyaman, lalu kita ada perbedaan pendapat ini tuh. Nah, jadi nyaman ngarannya. Wa hadzal hadits rawahu aidan ad-Dailami fi Musnad al-Firdaus an Ibnu Abbas marfu'a. Wa rawa Tirmidzi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah la yajma'u ummati aw qala ummata Muhammadin ala dhalalatin wa yadullah ala al-jamaah wa man syadza syudza finnar. Sesungguhnya Allah kadang akan menghimpun umatku atau berkata Nabi umat Muhammad ala dhalalah atas kesesatan. Wa yadullah ala al-jamaah, tangan Allah atas jamaah. Tangan Allah atas jamaah. Nah, apa maksud tangan Allah itu? Allah kada bertangan. Mustahil Allah bertangan. Maksud tangan Allah itu apa? Pertolongan Allah. Karena dengan tangan kita menolong. Ya Allah. Jadi pertolongan Allah atas jamaah. Bila kita berhimpun aja, bersatu aja, pertolongan Allah di situ ada. Wa man syadza, siapa menyendiri, artinya menyalahi orang banyak. Syudza finnar. Wa man syadza, barang siapa menyimpang dari orang banyak, syudza finnar, dia akan disimpangkan finnar dalam neraka. Amun orang jalan lurus ke surga sampainya, adanya namanya menyimpang pada orang banyak, disimpangkan Tuhan kena kada lurus ke surga tapi simpangnya karena neraka. Warawa Abu Dawud dan Abi Malik al-Asy'ari an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad ajarakumullah min thalathi khilal. Allah sungguh melindungi kalian dari 3 hal, 3 perkara. Dzakara minha, Nabi menyebut sebagian dari 3 perkara itu, wa an la tajtami'u ala dhalalatin, bahwa tidak berhimpun kalian atas kesesatan. Kemudian Ar-Rabi' Asyara yang ke-14. Para jemaah sekalian, kita membaca surah Al-Fil, kita niatkan untuk mendoakan saudara-saudara kita yang ada di Palestina yang saat ini sedang berjuang melawan Zionis kafir, Zionis Yahudi kafir yang ingin memusnahkan, membinasakan, membantai saudara-saudara kita yang ada di Palestina sana. Jadi kita baca surah Al-Fil sekali aja, tapi kena sampai ayat nang tarmihim bihijaratin min sijil, baca 7 kali itu dengan niat mudah-mudahan Allah karena mendatangkan bala bantuan
semacam burung ababil dan sejenisnya apa asal Allah Ta'ala aja. Artinya Allah akan mendatangkan bantuan sejenis burung ababil kah nang apa kata syarat Tuhan aja, yang mana burung ababil itu telah berhasil menghancurkan pasukan gajah dari Abraha, apalagi nang pasukan Israel ini tak. Jadi baca itu 7 kali. Hanya kita rusakan ayatnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kemenangan dan pertolongan kepada saudara-saudara kita yang saat ini sedang berjuang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil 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 faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqallah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'ama yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Husan berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jamaah Majelis Ta'lim, Zikir dan Salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah untuk guru kami Ustaz Muhammad Sobari beserta keluarga beliau. Sehatkanlah ya Allah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah ya Allah segala urusan-urusan beliau dan kabulkanlah segala hajat-hajat beliau baik dunia maupun akhirat. Juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma afta'alaina wa bal khair wa bal barakat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah.
Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarad dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.